Nchengo moroka Kimanyusuru. Kimanyusuru, show me your friends and I will show you who you are. Kimanyusuru agotara na William Ruto. William Ruto hakimundu naronye gusali Kenya buna William Ruto. We've never had a worse president since independence. Onga William Ruto. He is the worst by all standards. Ocha kirobo kurumi, false promises, kende kyonsi is the worst. Onye bono ushauri yosora kurwa. Nere kolete William afeire tiga. Hakintu no twanje kwa advice no soro because already twarenga advice ye ekoyeri omuntu. Yuko no nya advice nere yosoro bagocha bawo monene bwense Dr. William Ruto akamenya gocha go feiri egesa kweke pakangiru ensengima liolibo na advice yae we do not want it. Nande binte byako kwananga matiang tari gokoreke ngari oli tari ready ko be president. Sure. Era agokwana kulingana ne example aorokigo maito bwatigwe birandi. Obwatigwe birandi byogo kurumina William Ruto. Bono bale corruption hostages. Asengencho Dr. Birundu igaiga omujumbo nyanje bona akorokiro omujumbo already ya. Asante. Omujumbo nyari bale chache Dr. Birundu okwanire igaiga ngangaki. Abantu aba ebago kigokwana 1 batara koranga tam umuntu omonyegeri chipingo kurwaliga omumigereri sanga unaona pingu muntu uri orengereringa obe nkaigwetenda ye para gete nkalia kabesa nkaigwetenda gete nkalia nkaigwa kanyagita ali gete ngagache nkalia besa chibe sirine chikonyengwa sera abantu muntu uri ongorokiri chipingo Otebanche nare koteba one day we will be one term but for now etole 2 term. Abuno bago ikira paka bakwana 2 term because yabana these are corruption hostages. Abantu aba ni mateka wa ofisadi. Ta kunyara gokwana 1 term igara basekobwatwa onyoro bekirwimi. Bono Ruto aba sibete nenyoro. Tari bwanja ni babwate na Ruto by the way. Tari ngabanja ine. Gozanje tega Ruto akora. Enyorore sibire umontago chikosuka Ruto miganga umuntu era nera inyo tebanga sawa basi pole. Right.